uno ndi msonkhano wa atolankhani, nkhani ili pano si yachilendo. Nkhani yake ndionena kuti muziko muno munachitika ngozi kuti sidachitikepo, koma kachitidwe ka zinthu pa ngozi imeneyo sikanayende bwino. Ndiye tabwera pano kuuza mtundu wa Malawi kuti ife asidedi, bungwe lanu la asidedi lalembera kalata msogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti Amalawi akufuna kafukufuku wina. Amalawi ena kunena kuti ayi anthu angoyamba kumangidwa. Ndi anthu ana kuti kodi oyamba kumangidwa akhale ndani, pali mafunso apa. Ndinene kuti zaziwika Amalawi muziwe kunena kuti ngakhale tinauzidwa zangoziwicha pakati pa usiku pa 10 pacha Achakwera anauzidwa, analandira telefoni kuchokera kwa msogoleri wa dziko lina loyanikana nalo kwauza kuti pamalo akuti pagwa ndege. Zonse zimene Achakwera amakamba kuti ayi ndi kudikira maripoti zinali zaboza. Analata uzidwa nthawi yomweyo kuti panthungwa pagwa ndege, mupite mukaone. Ndifake mtati muone zonse zochitika zimakhala zozikolakola. Ndefunso nkumanena kuti ndifa chani Achakwera anadikira 12 hours kuti azikauza mtundu wa Malawi. Ndifa chani Achakwera manena kuti msilikali mkulu wa asilikali apo Valentino Phiri azapasa ma updates every 4 hours. Tinene kuti munthu amene pamachitika chani. Anthu ena akunena kuti nthawi imene ingozita chitika nkutheka ati kuti anthu ajanali moyo. Nkutheka nditu. Koma ndifa chani munthu okhala wachiwiri wawo wa Achakwera, munthu amene anathandiza kuti aulawe president wachitika ngozi, iwo ankhani akuidziwa, president nzawo wayimbira Ford adakhala chete. Zimene anayankhula apo Valentino Phiri zondi kumaluja nkophimba aliyesa anaona kuti nzaboza. Ndifaka anthu ena kunena kuti ayi tisachedwe ndi ripoti lina tingoyamba kwa amanga. Koma popeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president amene amakonda malamulo, nchake tabwera pano kunena kuti ife taapempha kunena kuti bwana mupange commission of inquiry ina Amalawi akudikira. Ndipo tisindike pano kuti Amalawi ambiri anavotera Mutharika kuti azaziwe chilungamo pa nkhani ya ndegeja. Ngozi imeneja Amalawi akulirabe. Sikuti ndakubanja okhaya. Amalawi akufuna kwabwino akulirabe. Ndipo itakhasidwa ripoti longofuna kwa namiza Amalawi lija, munaona eno panali chidwi kukakamiza kuti tivomere. Zimene zipangisa kuti Amalawi mafunso akhale nawo. Ndipo yambira palipo phone ya Achakwera pa 10 izatuuza kuti adayankhula ndi ndani. President amene anayimbirayo muzamuziwa. Chachiwiri pilot amene amaulusa ndegeja nthawi imene ngozi imachitika nkuti ali pa phone. Atangodula phone imeneyo ngozi chankumachitika amayankhula ndi mkulu wina kuzombako kwame alipo. So mwachidule ndenene pano kuti Amalawi akudikira ndi chidwi, koma Amalawi mauthenga ali nawo akuziwa chonse chimene chachitika. Ndiyeno ndifuna kunena kuti Amalawi adikira kwa kanthawi chifukwa kuti akudziwa kuti awanapanga chakuti mwina tikhoza kwayika pa mayesero kuti takangowatengana awo mwatenge awo amange. Mukaamanga achula amene amapanga nawo zimenezi. Chinthu china chiona kuti report lija lidanena kuti ndegeja simayeneka kuiwuluka. Ndi ndani amene anene kuti ndege imene iwuluke itenge munthu ofunikira, anthu ofunikira ngati amene acha. So mukayanganaso report lija la ku German la kaswiri acha akanakhala kunali dziko lenileni la chilungamo, report limene jakanabwera kulipanga dissect, kupanga timati forensic audit, kumafunsa kuti kodi akaswiri za ndege amene mumaphunzira za ndege amene mumaulusa ndege tatuuzeni chingapangisa kuti ndege mlengalenga izungulire 360 degrees ndi chani. Kodi apa ndege idasiya nsewu chingachite ndi chani. Zimene zameneka kuti azithandauzire, koma zonse sizinachitike. Chifukwa chona kuti makosa nawo amaganiza kuti nthawi ina sizapezeka kuti azachoka mboma. Sindifuna kuyankhula zimene anthu ayankhula kwambiri za black box. Sindifuna kuyankhula zone kuti nkhalango eja ndi osakwitima, koma choona chonera kuti kuyambira pa Achakwera, Paul Valentino Phiri, Moses Kunkuyu, Richard Chimwendo Banda kumasika musimu andani awa Asuleman ananamiza Malawi. Chomvesa chisoni manyazi tuona kuti tanena kale kuti Achakwera anatauzidwa kuti ndege ija yagwera pakuti pamene pajanso panali tawa. Mpaka na leo sizuzuzwa kuti chinachitika ndi chani kuti amakra akaike to free line kumanena kuti tikufuna mutuuze kumene kuli ndege. China munaona kunena kuti mmene makwana 6 koloko adalengeza kuti tasiya kusaka ndege ija. Zoona Vice President wasowa ndege yake yasowa, president wa munthu wanzeru zake
6 koloko mopanda manyazi akalengeza kuti tasiya kuisaka ndegeyo anthu kumakhulupirira kuti inali ngozi. Pomaliza akaswiri ena kunena kuti kafufuko amene ayambire pa imfa ya Arafu Kasambala. Arafu Kasambala anakhalapo nduna, adakhalapo attorney general, anali lawyer uziwika bwino. Imfa yawo idaperekanso mafunso kwambiri ndipo idasatana kwambiri ndi imfa ya Saulo Chilima. Anthu ambiri akunena kuti zinthu zimenezi zogwirizana. Ndiye posaonjeza gagamdiwa nkhani imene tabwera nayo ndiyo yokhweka kwambiri kunena kuti talembera kalata mtsogoleri wa dziko lino amene who believes in democracy, is a statesman, his is a people-centered government, transparent and accountable. Therefore we submit kuti tikudikira kumeneko. Sitikufuna kuti tifikeso siku nona kuti tiyambe kupanga zionesero. Sitikufuna kuti tifike size yopanga zionesero. Chifukwa kuti tikuzowa kuti we are dealing with a statesman. Ndi chinthu chachiwiri chonena kuti misonzi ya Malawi zilonda sizidapolebe. Amalawi afuna kuzidwe chilungamo.